Президент Егор Борисов республикаҕа доруобуйа харыстабылын объектарын тутуу боппуруоһунан мунньах тэрийэн ыытта. Сүрүн дакылаатынан доруобуйа харыстабылын министрэ Александр Горохов кытынна. Республика үрдүнэн 437 медицина тэрилтэлэрэ, бу иһигэр участковай балыыһалар, амбулаторнай уонна акушерскай пууннар үлэлииллэр. Маны таһынан биһин оройуоннай киин уонна куораттааҕы балыыһалар итиэннэ 22 республиканскай суолталаах тэрилтэлэр ааҕыллаллар. 2010-13 сылларга биэһин түөрт эбийиэк үлэҕэ киирбит, уопсай үбүлээһин үс аҥар миллиард солкуобайга тэннэспит. Маны таһынан эбии 324 эмтиир корпус, перинатальнай уонна онкологическай кииннэр тутуллуохтара. Манан инники көлүөнэ пуондата 422 мөлүйүөн суумма көмө көрүөҕэ. Итиэннэ Комдрагмет уонна Якутцемент тэрилтэлэр көмөлөөн түбүркүлүөс утары оҕо республикатааҕы санаторийын тутуутун ыыталлар. Президент бу ыарыыны утары быраас өттүттэн эрдэттэн быһаарар, кэмигэр эмтиир үлэлэр күүскэ ыытыллыахтаахтарын бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ эрдэттэн перинатальнай кииҥҥэ олохтоох быраастары үөрэтэн, билиҥҥэттэн таһымнарын үрдэтэргэ эттэ. Республика президенин Егор Борисов быйылгы туһаайыытын общественнай сырытар. Бэлиэтээн эттэххэ, бэҕэһээ Егор Борисов Ил Түмэҥҥэ иһитиннэрбит бэйэтин этиитигэр бары хайысханан социальнай соругу толоруу нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыыга туһуланарын бэлиэтээбитэ. Маныаха республиканы территориянан түөрт бөлөххө промышленнай оройуоҥҥа, Дьокуускай куоракка, тыа сирин уонна Арктика улуустарыгар арааран сайдыы тосхоллорун сырдатта. Республикаҕа промышленность салаата көдьүүстээхтик үлэлиирин, сир баайдаах саҥа сирдэри баһылааһын ыытылларын, көрдөрүү таһыма сыллата үрдээн иһэрин эттэ. Итиэннэ былаас уонна общество сомоҕо күүһэ үгүс үлэни тэтимирдэр кыахтааҕын бэлиэтээтэ. По правам коренных народов Севера. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар холобура биэс сылга диэн ити тыа сиригэр уонна тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара киирэллэр. Посланиетыгар итиннэ эмиэ тоһоҕолоон эттэ. Уонна тыа сиригэр булгуччу производство баар буолуохтаах уонна отдачалаах буолан диэн итини мин тоһоҕолоон иһиттим. Тоҕо диэтэххэ, урукку өттүгэр биһиги наар тыа хаһаайыстыбатыгар хаччы биэрэбит, бэриллэр этэ. Ол гынан баран бу билигин ол хаччы иһин итоктаах уонна эппиэттээх буолар диэн билигин боппуруоһу туруорар. Бүгүн Ил Түмэн бэһис уочараттаах пленарнай мунньаҕа үлэтин түмүктээтэ. Депутаттар барыта түөрдүнтэн тахса боппуруоһу көрөн, тустаах быһаарыы ылыннылар. Парламентарийдар быйылгы сыллааҕы республика бюджетин сокуонугар үс хайысханан уларытыылары киллэрдилэр. Ол курдук доруобуйа харыстабылын алта сыллаах программатыгар Дьокуускай куоракка тутуллуохтаах пренатальнай киини бырайыактааһын, тутуу уонна олоххо киллэрии диэн подпрограмма баар буолла. Депутаттар общественнай хонтуруолу туһунан сокуон барылын бастакы ааҕыыга ылыннылар, Хоту улуустарга таһаҕаһы тиэрдиигэ депутаттар сыныйан үөрэтэн көрүүлэрин түмүгүн ырыттылар. Үөһээ Бүлүүгэ Нам боруода сүөһүлэри иитэр хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ Калмыкияттан эт боруода сүөһүлэри ууһатарга анаан аҕалбытын туһунан эрдэ кэпсээн турабыт. Кэлбит сүөһүлэр Саха сирин тыйыс усулуобуйатыгар кыстыгы хайдах туораан иһэллэрин Татьяна Потапова билистэ. Ыраах сиртэн уһун айаны тулуйбакка 200 төбөттөн биэс сүөһү механическай эчэйиини ылан өлбүтэ. Онон билигин аҕыс оҕус, 187 ынах сүөһү кыстаан турар. Бу 187 тыһаҕастан 80 бырыһыана уулаах, төрүөх олунньу ый бүтүүтүгэр саҕаланыахтаах диэн үлэһиттэр кэтэһэллэр. Калмыкскай сүөһү боруодата тыйыс усулуобуйаҕа сылдьар аналлааҕын төрдүнэн, үлэһиттэр бион кыраадыс тымныыга сүөһүлэри хотоҥҥо туталлар. Көрүүтэ-харайыыта да бааллыбат буоланнар судургу диэн үллэстэллэр. Түлэтэ борустой уонна судургу. Бааллыбаттар, хайаабаттар. Саахтарын таһаарлар уонна үрдүттэн от тэлгээн иһэ. Постилка болар бэйэтэ. Теплой постилка диэн. Анныттан халааһы биэрэ турар. Бу калмыкскай боруода сүөһүтүн этэ норуокка мраморнай эт диэн биллэр. Ол курдук биир киилэтин этэ биэс мөһөөктөн тыһыынча солкуобайга тиийэ атыыга туруохтаах. Бу кэлиэхтэриттэн ыла кэтээн көрүү түмүгэр боруода сүөһүлэр саха ынаҕынааҕар элбэҕи аһыыллара окко сириксэнэ суохтара көстүбүт. Ол курдук күҥҥэ икки аһылыктарыгар соломону, комбикорму таһынан 17 киилэ оту сииллэр. Аты шөйдот коруннаатахха туох диэн баһабыт. Ото биһи ол забойдаан көрө илик буолбут. Оҕус оҕуһу те где-то балтараа сааһыгар забойдаатахха чисто икки үс бион киилэ буолар диэбиттэр. Тоннук куду буолар ол анараа оҕустар бааллар балтараалаахта билиэн. То биһиэннэ хоотохлоп булаат. Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ күһүҥҥэттэн былааннаабыт ангар арочнай түргэнник таҥыллар хотоно тиэллэн сотору кэлиэхтээх. Инникитин тэрилтэ бу калмык сүөһүлэригэр туһунан бааза тэрийэн, эбии 200 сүөһүнү атыылаһар былааннаах. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу тымныыларга Ньурба куоратын Амакинка микрорайона тоҥо сыста. Кварталы итиинэн хааччыйар котельнайга саахал тахсан ыксалаах быһымайгы үөскүү сырытта. Сиһилии Роман Дмитриев. Бу тымныыларга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба Ньурбатааҕы салаата хаһааҥҥытааҕар да күүһүрдүүлээх режиминэн үлэлии турар. Котельнайдар сөптөөх чоҕунан хааччыллан тураллар. Оттон убаҕас оттугунан үлэлиир 11 котельнайга кэккэ уустуктар үөскээтилэр. Ааспыт сайын уу аҕыйаҕынан сибээстээн навигация бэрт кылгас кэмҥэ барбыт буолан, сөптөөх оттук кэлбэккэ, былырыыҥҥы хаһаас туттулунна. Ол да хаппаас ааспыт ый ортотугар эрэ диэри тиийдэ. Навигациянан аҕыстыынча тонна сырой кэлиэхтээтэ. Иирэлээх онтуттан Бүлүү өрүскэ уубут уурамына түһэн хаалан тыынча 3 тонна кэриҥэ нефть ситэри тиийэн кэлбэтэҕэ. Үйэһээҥҥитэр төбөтүтэ кыһалҕаны билэр буолан биһиэхэ бу январь ыйтан саҕалаан, ол инниттэн декабрь ыйтан бүтүүтүттэн саҕалаан сиринэн иирэлээхтэн прямой подрядчиктарынан массыынанан нефть аҕалан биэрэ турар, ону кытта сытар газогенерация саҕаланан үлэлии турар. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба объектарын таһынан Ньурба куоратын Амакинка микрорайонугар бойлернай котельнай үлэлиир. Бу күннэргэ котельнайга саахал тахсан сыалай микрорайон хам тоҥусуста. Ол эрэн куорат дьаһалтата ГУП ЖКХ үлэһиттэрэ итиэннэ микрорайон олохтоохторо бары турунан уустук балаһыанньа туоратылынна. Биир киһи курдук биһи да нэһилиэнньэ өйдөөн, тэрилтэ даһалааччылар өйдөөн, администрация, улуустаах администрация, куорат администрацията хөпкө дьаһанан көрө сылдьан усиленнай дежурство олохтоон улахан соһол майгы таххыбата диэххэ наада. Штатный режимҥа киирдибит, температурабыт уже обратка барта бэлэм тутан турар. Онно улахан туох барта көрсөн турар. Температура 42 градус таһырдьа. Блин, 52 градус биэрэн турар. Онтукам уже ордук буолан. Билигин котельнайдар бары сөптөөх режимнэригэр киирэн этэҥҥэ үлэлии тураллар. Олохтоохторго сөптөөх сылаас тиһигин быспакка бэриллэр. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Саха Республикатын президенэ Егор Борисов көҕүлээһининэн өссө ааспыт сылга республикатааҕы оҕо хамсааһына тэриллибитэ. Билигин дьуллуур оҕо сомоҕо хамсааһына программата оҥоһуллан, хайысхалара чопчуланан араас хабааннаах тэрээһин барар. Екатерина Аммосова салгыыр. Бригантина саҥа сүүрээн уонна оҕо саас сирдьитэ. Дьокуускайдааҕы 31 нүөмэрдээх оскуола оҕолоро саастарынан үс түһүмэххэ арахсан күн солото суох сылдьаллар. Үөрэх бүттэ да субу маннык түмсэн дьарыктаналлар, араас тэрээһини ыыталлар. Оҕолору оонньотобут, үлэлэтэбит, ону бэйэлэрин бэйэлэрин сыалларын булаарыбыт, ону үлэлиибит. 1 сентября ыыппыппыт, баһаҥа дьылы дискотека оҥорбуппут, хайаабыппыт концерт оҥорбуппут, өссө бу кэлэр тохторго 23 февраля, 14 февраля уонна 8 марта бар. 2 кэриҥэ үөрэнээччилээх оскуолаҕа оҕо хамсааһына 1998 сыллаахха тэриллэн турар. Онон үөрэх кыһатын боруогун атыллаабыт оҕо тута кэриэтэ биир сомоҕо түмсүүгэ кыттыһан ис кыаҕын, дьоҕурун сайыннарар. Веселые старты онно баран күрэхтэспит. Бастакы миэстэ буолбут. Кинилэргэ үрдүкү кылаас оҕолоро эдьиий убай кэриэтэ ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Интэриэһинэй то оҕолор мэниктэр, элбэх энергиялаахтар. Ити курдук республика оскуолаларыгар оҕо түмсүүлэрэ тэриллэн үлэлииллэр. Бу общественнай холбоһуктары ааспыт сылтан биир сомоҕо тэрилтэ кииннээн быйылгыттан сэргэх үлэ саҕаланна. Дьулуур республикатааҕы оҕо хамсааһын саамай сүрүн сыала үтүө майгылаах, дэгиттэр сайдыылаах ыччаты иитэн таһаарыы. Киһини патриот гына үөрэтэр урок курдук быһыытынан үөрэтэр кыах суох. Бэйэтэ тугу эрэ оҥорон көрөн, онтукатын бэйэтэ илиитинэн тутан хабан, бэйэтин өйүн санаанын тобулан хайаатаҕын оҥордоҕуна, оччоҕуна эрэ дьиҥнээхтик киһи буолар. Оҕо хамсааһына үс тутаах хайысханан салаллыахтаах. Бүгүҥҥэ программа оҥоһуллан, саҥа сонун бырайыактары толкуйдаан олоххо киллэрэллэр. Ол курдук республика биллэр-көстөр дьонун үөрэтэр, чинчийэр экспедиция саҕаланна. Ол түмүгүнэн биһиги энциклопедия оҥоруохтаахпыт. Бу оҕолор бэлиэ дьоннору, талбыт дьоннору интернетинэн киирэн көрөр виртуальнай энциклопедия буолуоҕа. Быйылгы сыллаах былаан элбэх, ол иһигэр форум, слет, онтон да атын көхтөөх тэрээһиннэргэ оҕолор мустан, элбэҕи кэпсэтэн, көрүүлэрин үллэстиэхтэрэ. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу күннэргэ Чокуурдаах бөһүөлэгэр хоту дойду олохтоохторо көһүтэр күнү көрсүү бырааһынньыктара ыытылынна. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин бэрт сэргэхтик ааста. Кэтэһиилээх бырааһынньыкпыт күнү көрсүү дойдубут үрдүнэн биллэриллибит культура уонна Арктика сыалыгар ананна. Төһө да халлааммыт туран биэрбэтэр тымныы диэни ахсарбакка, сиэри-туому тутуһан арыылаах алаадьынан күндүлээн, ытык кырдьаҕастарбыт алгыс тылын этэн бу сылы этэҥҥэ туоруурбут туһугар уот иччитин аһаттылар. Онтон мустубут ыалдьыттар ыраастаныы сиэрин аастылар. Сэттиэн сыллаахха аан бастаан күн бырааһынньыгын биһиги ойотун Эдэр ыччаттара оҥорбуппут. Ол иһин буоллаҕына бу бырааһынньык былыр-былыргыттан баар эбит. Биһиги кырдьаҕас өбүгэлэрбит бу советскай былаас булуон иннинэ күн бырааһынньыгын көрсөннөр бу саҥа дьылбыт саҥа күммүт үүннэ диэн саҥа дьылы онтон саҕалыыллар эбит. Индия этнокультурнай дьиэтин иһигэр культура үлэһиттэрэ уонна нэһилиэктэр актыбыыстара кыттыылаах концерт буолла. Үгэс курдук ас-үөл дьаарбаҥката, Сыраганина 2014 балыгы кыһааһыҥҥа күрэх, Сээдьэ оһуохай этиитигэр Омуканова үҥкүүтүн конкурстара бэрт сэргэхтик аастылар. Вы ждете праздника? Да. Да. Мы ждем солнца, когда оно взойдет, придет к нам на праздник встречи солнца. А без солнышка как? Грустно будет, да. А сегодня какой праздник? Встреча солнца! Биһи хотугу дойдуга олорор дьоннорго суолталаах бөҕө буолла. Биһиэхэ, например, Оленегорскайга сыл аайы эмиэ традиционный бырааһынньыкпыт. Эмиэ постоянно үөһэ площадкаҕа тахсабыт. Ону күнү үөрүүлээхтик көрсөбүт. Ити курдук хоту сир олохтоохторун күүтүүлээх бырааһынньыга күнү көрсүү олус көхтөөхтүк, тэрээһиннээхтик ыытыллан дьон сүргэтин көтөхтө. Анна Слепцова, Владимир Копырин, Саха телевидениета, Аллайыаха улууһа. Дьокуускайга оҕунан ытыыга Россия Кубога ыытыллар. Бүгүн команданан киирсиигэ классическай көрүҥҥэ Россия Кубогар биһиги хамаандабыт уолаттарга Аял Федоров, Михаил Сумушин уонна Павел Алексеев итиэннэ кыргыттарга Розалина Тимофеева, Саина Иванова, Валентина Евдокимова боруонса призердарынан буолаллар. Оҕунан ытыыга дойду чемпионата олунньу онус күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Бүгүн күҥҥэ сүрүн сахалыы сонуммут бу курдук этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.